Polísia Austrália entrega ona rezultadu ezaminasaun ba munisoens ba PNTL. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál entrega munisoens ne'ebé ema deskoñesidu uza hodi tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo nia rezidénsia iha selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e, hodi rezulta uma kakuluk kuak no meziña rahun, inklui labarik ki'ik ida hetan kanek iha matadouro. PNTL entrega munisoens hirak ne'e ba Polísia Austrália hodi halo ezaminasaun atu hatene tipu arma ne'ebé mak uza munisoens ne'e. Prosesu ezaminasaun ba munisoens hirak ne'e remata ona, no Polísia Federál Austrália entrega ona rezultadu ba PNTL. Maibé PNTL sei halo sumáriu antes enkamiña ba Ministériu Públiku. Ida-ne'e ita hatene katak kartus ne'e haruka ona ba iha Austrália para halo ezaminasaun. Husi ne'ebá sira konklui ninian ezaminasaun sira iha Austrália. Agora mai ita-nia parte investigasaun kriminál nasionál sei kompleta para atu nune'e bele mós enkamiña ba iha Ministériu Públiku para atu nune'e hatene. Mas agora iha faze sira-nian sumáriu para atu nune'e hodi haruka ba ne'ebá. Iha inísiu tinan 2025, mosu akontesimentu tolu ne'ebé preokupa ema hotu. Primeiru mak kazu ne'ebé akontese iha rezidénsia eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, iha ne'ebé bala deskoñesidu atinje Lú Olo nia uma, hodi rezulta meziña ida rahun, seluk fali mak labarik ida hetan tiru iha matadouro Dili. Akontesimentu ida ikus liu mak iha semana kotuk, ema tiru rahun kareta nia vidru iha Fatuhada. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.